Guys, iyangiconfuse laa nto yoba umntu akukhwelethele kodwa ayingomntu wakho ebebiwa mos. Senje uba uyaliba mos till after 9 ayingomntu wakho lo nomthwalo, nawe unomntu wakho. Si-story time nje esi. Kutsho uthi mos kuzinjilo kubhestora kurayithi everything itsho iyapopha. Sixokile mos sirayithi. Iiboys zinemali mos kwi-month end. So ndikwenye indawo yenjilo mos. Kutsho uthi man senje ne-weather irayithi. Lelaa xesha le-Kaizer Chiefs mos, iSoweto Derby, Kaizer Chiefs nePirates. So sihleli mos one of iitshomi zam ezingamagigi ke. Andiwathandi ishomi amagigi but ke they love me. So andibinayo laa nto ke yobe ndihesiteyitha uhlala nawo. So sihleli ke mos kutyhuthi kurayithi. Naku kwenzeka. Siyabuhlaba mos siyampompa siyabugqabhuza netshomi yam. Eyi siyabutya tshomi siyabuhlaba. Siyabuhlaba tshomi. Sitya amagxa wethu mos netshomi yam. Siyasebenza mos sitya imali zethu. So kurayithi kubhestora. Kuthi everything irayithi. Irayithi tshomi abafana bapopile tshomi baklini barayithi. Ii-boys zirayithi tshomi zityhuthi. Naku kwenzeka. Sihleli mos siyadlondoza siyadlondoza kube best. So itshomi yam ithi mandame ndiye ebharini like ndiyokongeza utywala because iyabona uba kuyashukuxa apha kusidala sihleli. And ke ngoku nebhola mos seyisiya phaa ekupheleni. Iyatyiwa mos iKaizer Chiefs. And ke ngoku bendizixelile mos yadliwa ngiyadliwa yawina ndiyawina. So endaphe idliwa mos so nam ndiyodliwa. Fine kube cute. Ndithi ndisesebharini ke njalo. Kuhlaleke. Eyi ndiqonda hayi mani. Kutyhuthi mos apha. Kutyhuthi and kurayithi kulethi kwilaa nto ifunekayo. Ndiwindele mos one of iibhegi zam. Amanzi mos aphinda ame mos apho wayekama khona. So kuzinjilo kurayithi ndiwindele enye ibhegi yam tshomi. Nayo kanti ndibonile tshomi iresponde back. Qonda ke sawudibana phaa exesheni xa sekusondele elaa xesha lenkululo. Yabona ixesha lenkululo andibizwa ndingasabeli. Nyhani ke ndiwindele le bhegi yetshomi kube tyhuthi sinikane ii-signs uba sawudibana phaa exesheni kube rayithi. Saba ile-afternoon lam tshomi lindibonile ngondifikayo. Qha lazitshela uba lindibekele ixesha layo njengoba ndibekele eyam ixesha mos le bhegi yam ndiyiwindelayo. Guys amehlo am abuhlungu because ndisenebhabhalaza yayiva. So kuhlaleke ke tshomi sibuhlabe ke ndibuyele etafileni yam netshomi yam. Itafile yam netshomi siyayithanda indawo ebukona. So sibambe ikona tshomi so siyibona yonke imovu. So ndibambe ikona ndibuyele ke etafileni yam. Sibuhlabe no my friend ke sibuhlabe. Itshomi yam ndibone nge-carry bag mna siyisiza. Xa ndibuza tshomi kulo mna kwi-wait hayibo kodwa hayi uthe laa mfana mandizise apha. Sike ke okay kutyhuthi mos kurayithi. Ndithi tshomi masitye utywala mos in the meantime khasicele umntu uba makasithengele utywala mos. So uze kuye uba makathenge utywala. So nyhani ke ake sibuhlabe ke tshomi ke sibuhlabe. Ndithi akho nto ingekhoyo. Wena Savannah you there. Brutal Fruit you there. iBrazer you there. Guys ndithe ndanombuyo webhodlela leSiroc. Imbodlela yeSiroc umbuyo wam yesterday. Yeke ke le yeSoweto Derby. Ndithetha why yesterday ke umbuyo. Ngoku bendimke mos neSoweto Derby. Bendithe mos xa ndiKaizer Chiefs so bengiyodliwa fine. Kube cute. Kuhlaleke. Andiflex ke guys. Ndiyayithanda i-evidence kanti balisa story time. Nyhani. Bantase fikelele laa xesha mos ke ngoku loba makuvemushwe. Zifuna uvemusha ke ngoku imongolo vazi. Sense uba yonke into ityhuthi zifuna uvemusha tshomi. Sesibawindele mos okhodi. So kusettled kutyhuthi kubhestora guys. Guys, I was so shocked. I was very shocked. Guys, after 9 ayayikhweleta i-nonsense. Bear in mind akukhweletele phofu kodwa umntu ubumpa. Kube njena. So uyafika mos le bhegi yam bendiyiwinile mos phaa exesheni. Izongitatsha uba iyahamba. Guys, bona ngosalukasana ole after 9 lam sendibamba ngengalo wathi kuse-fork off. Ziyathini ngoku? Ndithi hayibo iyathini sana baba? Wathi kusesimnyela wena ziyathini ngoku? Sekuthini ngoku sihamba nabafana phambi kwam njengoba ndibonakala. Ndithi breaker lover. Ayihambi njalo kaloku because kaloku bendikutshelile mos uba eyam nawe ngiyabima kaloku sinkululo mos siyancedana mos xa siqonda uba sishiyele
fine. Ye usaluka usaluka alwe bendiyanqaba sendibiza nee-bouncers uba mazimkhiphele outside. Sendinqanda ke ngoku nalo mfana wam ndiyabona masuba unomsindo. Ndiyamnqanda, tshomi mani uba ndincedisa tshomi yam seyincedisa tshomi kuyanqanda usaluka tshomi kutyhuthu kunje yamos. Nyhani phumela ngaphandle. Caba usaluka akamkanga sashe somewhere. Sekandiqala ukuthi mos ndilinde u-Uber driver mos sibolithile mos nomntwana. Umntwana makanamoto mos sibolithile so sawubuya kuye endlini. Sekasilinde u-Uber driver sana bona ngosaluka atsho sesithi thushu. Wathi awundiboni uyandiyela ucaba uba ndake ndasithi mufi yabona laa nto i-insulted. Mna zange ndadlala namufi ndayifundiswa nguwe le nto yoba iimuvi ziyatyiwa wara ngoku uyandihamba ndithi kaloku nawe wawufuna nje wawufuna nawe because kaloku mayingabe ngathi ndifuneke ndibe guilty ngento wawuyifuna nawe because asiyifuna sobabini ngelaa xesha. Alwe usaluka ndi-end up emntasekhaya ndisithi kubrother lo mfana wam cala akhwele kwi-Uber guys then mna ndizawubholtha ndilandele yabo ndizawubharisha later ndilandele. Nyhani lo mfana wam ke avume so siyazi ilocation. Nyhani bilele ngaphakathi ke nalo saluka wam sisele eyayithanda ke iwiti but ke iwiti yamoyisa fine. Shaye ke le withi ndibona uba uyawoza ndandenza ubuseyifu ndimbholthe uba makabuye ndixele ku-Uber driver uba ndicela amdrophe straight egeyithini. I will add extra ye-R20. Nyhani ke u-Uber driver avume ndimkhwelise kusaluka nam ndibharishe ndiye kumfana wam. Hello Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. Nangu bhuti uxoxa story sokuthi le after 9 lakhe lamlwela njani oyitshwaleni. Clearly the guy besekakhetshile nje sekadibho. So vele le nto after 9 ikhona cobo iyaphila, like bakhona abantu bokuthi emini batenda ngazuthi they are straight men but ebusuku umuntu uyawafuna ama-gay but umva ukhuluma kabi ebantwini abe athandana nawo. So nangibhuti uyaxoxa indzaba yakhe phela ukuthi after 9 belimlwela kanjani etshwaleni lithi angeke uzungishiyela uhambe nendoda kube wena ngafundziswa nguwe nguyifake emuva. Hayibo, do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.